d'entre eux rêvent de te faire l'amour. C'est aussi beau que l'or. Rimchaksoa ripengrang sakantikon ia gitalgipa video-na, demna dal·e anga video mingsako tariani gimin skiatna gita am·enga, demna iano angni ku·rang aganani maiba mistake-rang dongode, demna aro maikoba anga gualanirang dongode, kema ka·sachake niangpabomo, demna aro voice-rang clear ong·janaba donga, anga earphone-chisa video tarienga, demna angni mic disturb ong·e dongengamo, uni gimin anga earphone-chi video tariatenga, demna chakchike niangaibone ripengrang, demna da·ode na·songna anga gitko play ka·e mesoatchengnamo, demna git banoba banoba gam·janaba donga, demna anga copyright claim issue-na anga mute ka·amo, demna uni gimin git name gam·janaba donga, anga play ka·atengane. Ne pense plus à lui. Pour un homme, tu ne veux. Iano des milliers d'entre eux rêvent de te faire l'amour. Demna uni gimin kema ka·e C'est aussi beau que l'or. Gitko description-o on·atgen, demna uniko na·song download ka·e jakkalbon, demna da·ode iano jerang lyrics sena changkuja, demna uana anga lyrics seani video-ko description-o link on·atgen, demna maidake git mark ka·a ukoba na·songna anga description-o link on·atgen, unikoba na·song nimna mark ka·na gita man·gen, lyrics sena gita man·gen mo ripengrang, demna gimikni giminan video tarigimin donga, demna saoba saoba angchiko number bi·enga, demna kema ka·bo number-kode on·na gita man·jawa, maina anga phone extra dongjane ripengrang, demna phone extra donggenchim ong·ode anga number-ko link description-o on·jolgenchim, demna kema ka·bo ripengrang, demna jeko sing·atna nanga, na·song FB page-chi re·ange follow ka·bo, unode na·songna anga aganchakatna gita man·gen, demna jerangan follow ka·gija inbox ka·ataiamo, uarangnade anga reply ka·na gita man·ja, kema ka·bo ripengrang, demna na·songni a·selsaode angni dos dongja mo, demna reply ka·na reply option, typing option-an nakate on·jane ripengrang, jerang follow ka·ja uarangnade, demna jerang follow ka·a uarangnade reply ka·na gita man·a mo ripengrang, demna da·ode anga na·songna ia lyrics-na photo, oh, sorry, effect add ka·e mesoatgenok, demna photo-naba effect add ka·e mesokgen, demna da·ode anga skanggipa lyrics-ko click ka·enga, ine ja·mano da·ode effect-chi re·angna ia ka·mao nikna gita man·enga effect, demna add effect, demna da·ode kosako search ka·gipao na·song iano text transform-ko ra·babomo, demna text-ko anga seatenga, demna iano second-gipao nakatenga, iako standard setting-o ra·babo, ine ja·mano da·ode na·song scroll down ka·bomo, demna ine ja·mano da·ode scale nikna gita man·enga, iako na·song first-o plus on·bo aro middle-o plus ne, changgittam jakkalna gita nanggen, demna first, last aro middle mo, indake jakkalbon, demna iano da·ode anga last-gipa plus-o, iako anga scale-ko 0 ong·e galatgen, demna ine ja·mano da·ode middle-o re·ange iakode 0.00 nikna gita man·enga, iako bye bye dongen, demna first-chiba re·ange iako 0 galatgen mo ripengrang. Ine ja·mano da·ode an·ching iana graph jakkalgen, ia graph-ko click ka·bo, ine ja·mano da·ode graph-ko click ka·ani ja·mano graph-ko indie donatbojokne ripengrang. Demna ine ja·mano iachiba re·babo, iachiba re·bani ja·mano last-oba indake donatbone ripengrang. Iako graph-ko indie donbo na·song, indie donani ja·mano da·ode na·song iako back re·babejok, ia text transform matchotahamo. Ine ja·manode da·ode an·ching minggipinko ra·bana gita nanggen, demna swing aro oscillate mo, demna swing-ko anga ra·bachengna, swing-ko ra·baengane ripengrang. Demna iako na·song standard setting ra·babo apsan dake. Iako da·ode frequency-ko na·song demna 0.50-rangni gita donbo, demna 50 ba 60, anga 60-ni under donatnamo, demna 60 donatna, 0.60 ne, demna ine ja·mano da·ode angle 1-ko, iako na·song komi donatbomo, demna 5.5-rang donbo, demna 6.0-rang donbomo, demna na·songni namnika gita donbo, demna anga iako 5.5 donatenga, ia angle 2-koba 5.5 donatgen mo ripengrang, demna 5.5 nirikaibo na·song, ontisarang batanade mamung ong·ja, ontisa bata komianade, demna iano anga indien donangnok, demna ine ja·mano da·ode anga swing-ko ra·bagen mo ripengrang, demna, sorry, oscillate-nisa aganachim, kema ka·bone ripengrang, demna indie dakarangko na·songchi anga kema bi·enga, indake aganpretarangko ne ripengrang, demna da·ode oscillate-ko ra·baenga standard setting-o. Ine ja·mano iako na·song da·ode open ka·bo, iako open ka·ani ja·mano ia angle nikna gita man·enga, iako 90 degree donatbone ripengrang, demna jerangan changkujachim angni step-ko follow ka·bomo, demna changgiparangde na·song an·tangni namnika gita tarina gita man·gen, demna da·ode ia frequency-ko anga indiken donainokmo, demna ine ja·mano magnitude-ko da·ode anga iako 0.50, oh, sorry, 0 point ong·ja, 50-o donatgen ne, demna kema ka·bo ripengrang ne, demna da·ode mairikgen ken, na·songni iako play ka·chengnamo, effect chu·ongkujan diba play ka·e mesoatnamo ripengrang. Ne pense plus à lui. Da·ode ian indake nikkuengamo, demna silkuja, demna da·ode an·ching iana flip-ko ra·bagenmo, flip layer ingipa effect-ko, demna na·song nirikbone ripengrang, demna flip layer ia skanggipao nakatenga, iako standard setting ra·babojok, ine ja·mano da·ode na·song iako open ka·bo, ia angle-ko na·song, angle-ko First-o plus on·bo mo, nikode on·tisa jitbaimna iako plus on·bojok, indimna iano plus on·bo mo, indimna iano 0 0 nikna gita man·enga. Da·ode first-china re·ange iako minus 90 donatbone ripengrang. Indimna anga iako minus 90 donatchengna mo. Minus 90 tik tak donbo ripengrang, indimna anga iako tik tak donatchengna. Ini ja·mano da·ode na·song iako graph jakkalna gita nanggen, graph-ko na·songde jakkalataibo mo, inde jakkalatani ja·mano ia three dot-ko click ka·emna iako copy ka·e ra·angbo, ia copy curve nikenga, na·song iako click ka·e ra·angbone, indimna ini ja·mano last-chi re·angbo, last-rang ong·gija, indake plus on·bone, indimna iano plus changsa on·bo, ia angle-o, indimna aro last-rango plus on·bo mo, indimna iako last-gipa plus-o iako na·song 50 donbone, indimna 50.0 donatbo, angaba 50.0 donatgen mo, ripengrang. Indimna 50.0 ba 60.0 indake na·songni namnika gita donbo, anga 50.0 donatgen, indimna ini ja·mano da·ode, ianode 0 0 donggenba mo, indimna iano 0 0 ong·enga, iako an·ching da·ode iana graph jakkalgenok mo, graph-ko an·ching da·sio an·chingni copy ka·bagipako paste ka·taina, ia three dot-ko click ka·taibo, ini ja·mano ia paste curve nakatengjok, ia paste curve-ko click ka·atbo, ini ja·mano iachi paksachi donatbone, ia three dot-ni kosako donggipachi paksachi donatbo, da·ode maike niken, anga na·song iako play ka·chengna mo. Ne pense plus à lui pour un homme. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga, indimna iano maibani oscillate-ni frequency agrengakon mo, ripengrang, indimna iako anga 1.0 donatrangna mo, indimna 1.0 donatenga, ia oscillate-niko frequency ne, ripengrang, nibo da·ode na·song. Ne pense plus à lui pour Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga, indimna ini ja·manode da·ode an·ching iana long shadow-rang ra·bagene, ripengrang, indimna kema ka·bo, ong·gija sesretetenga, indimna long shadow-ko ra·bagen, indimna long, ia iko da·ode open ka·bo, open ka·ani ja·mano iano 0.150 nikna gita man·enga, na·song iako da·ode, na·song iako 0.010-rango donbone ripengrang. Indimna 0.010-rango donbo, unode na·song name niken mo, indimna ini ja·mano ia angle-ko na·song 90 degree donatbone ripengrang. Ong·jaode gitchenge niken ua jagring dakgipa gisimgipane, indimna ini ja·mano da·ode ia alpha-ko full donataibjok, alpha-ko full donatode mai niken niken, ia na·song nirikaibjok mo ripengrang. Indimna iano da·ode na·song iana alamala ia text-ko bright ong·atna gita alamala exposure gamma-ko ra·babone ripengrang. Indimna exposure gamma-ko ra·babo iako da·ode na·song alamala on·bone ripengrang. Iako indake alamala on·bo, indimna anga 0.020, sorry, 0.25-o donatenga, indimna ini ja·mano da·ode iako anga donaigenok mo. Inde donani ja·mano da·ode na·songna anga iako play ka·atna. Ne pense plus à lui. Da·ode anga iako indake donainok, na·song on·na skangode on·kubo effect-rangko, indimna angade iakon donainok mo ripengrang. Indimna da·ode ia effect bang·bakon an·ching gipin text-rangnaba an·ching paste ka·na gita man·genok, indimna dingtang dingtang tarie dongna gita nangjawa, indimna da·ode uko ia bang·gipako copy ka·na gita ia three dot-ko click ka·bo, ini ja·mano da·ode ia copy effect nakatenga, iako click ka·angbo, da·ode iano copy ong·manjok, indimna da·ode iano ia effect dongkujaba mo ripengrang, indimna iana an·ching da·ode paste ka·aigenok mo, paste ka·na gita changgijagparang nirikbojok, ia lyrics-ko click ka·bo, ia effect-chi re·babo, ia three dot-ko niktaenga na·song, indimna da·sio an·chingni copy ka·na click ka·bagipa three dot-ko niktaenga, ini ja·mano ia paste effect nakatengjok mo, da·ode iano na·song donggipa gimiknan indake paste ka·taibjokne ripengrang, indimna jerango effect dongkuja ua gimikna na·song paste ka·aibjok, indimna ianaba paste ka·atna mo, ianaba paste ka·atna, indimna ini ja·mano da·ode ia apsan dakemna sokbaijok mo, indimna first-osan an·ching ge·sanosan tariachim, indimna da·ode iano paste ka·atani gimin apsan effect gimikan sokbajok iano, da·ode mai dake niken, anga na·songni iako play ka·atna mo ripengrang. Ne pense plus à lui. Pour un homme, tu ne veux. Des milliers d'entre eux rêvent de te faire l'amour. C'est aussi beau que l'or. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga. An·ching iako da·ode group tarie ra·gen mo, group tarie ra·na gita changgijagparang, indimna anga da·ode ia jakasicha baka nokskone, indimna mikron dakgipako nikna gita man·enga. Iako long press ka·emna da·ode na·song mark ka·rurangbojok, indimna jerangan lyrics dongachim ua gimikko na·song da·ode copy, sorry, mark ka·manjokba mo. Ini ja·mano da·ode kosakchi nakatjok skanggipakone, first-ko click ka·atbone, indimna ia first-ko click ka·atbo, ini ja·mano da·ode iakon indake group tarie ra·bajokne. Group tarie ra·ani ja·manode da·ode na·song iakon duplicate ka·bo, duplicate ka·ani ja·mano da·ode na·song iako duplicate ka·na gita iako click ka·bone ripengrang, duplicate ka·na gita nirikbojok, iako click ka·bo, anga bol dakbachi sale mesokatenga ripengrang. Iako click ka·ani ja·mano ia duplicate layer nakatenga, indimna ini ja·mano da·ode an·ching ka·magipa layer-o, indimna ka·magipa group-o iako da·ode last group mo, last group-o click ka·bo, ini ja·mano effect-chi re·babo, da·ode iano an·ching effect mingsa minggni add ka·na gita nanggen, indimna Gaussian blur-ko ra·bagen mo, an·ching Gaussian blur-ko ra·bagen, iako Ini ja·mano da·ode iako an·ching adita donatnamo, adita donatna ia 300-rangni gita, 0.300-rangni gita. Ini ja·mano da·ode an·ching exposure gamma-ko ra·bataigenmo, indimna exposure gamma-ko search ka·e ra·babo na·song standard setting-o iako da·ode adita on·atbone ripengrang, indimna iako na·song, na·songni namnika gita donbo, anga iako indigin donatgenmo, indi donatani ja·mano da·ode na·song iano jagring dake nikengjokbamo ripengrang, indimna ini ja·manode da·ode an·ching iana false opacity-rangko on·na gita man·gen, indimna anga false opacity-ko ra·bae mesokatnamo, indimna iano mo, false opacity-ko iako ra·baenga standard setting-o, ini ja·mano first-o plus on·gen, indimna ini ja·mano da·ode an·ching iako last-china re·bagenmo, group-ni last-ona re·bagen, indimna aiao kema ka·bo ripengrang, indimna nangsradatjokne. Da·ode an·ching iako iano last-o plus on·gen, indimna iako da·ode an·ching jeke donatgen, full donatgen. Indimna ini ja·mano da·ode na·song maidake niken, anga na·songni iako play ka·e mesokatnamo, indimna play ka·e mesokatchengna iako. Ne pense plus à lui, pour un homme tu devais. Ia lamna maidake agangen, indimna chingchat chingchat daka dakengbamo, indi kansa iakode on·atenga ripengrang, indimna da·ode text effect-de matchotaha, indimna photo-nasan an·ching effect on·na gita nanggenokmo, indimna photo-ko add ka·e ra·chengna, ini ja·mano jerang photo add ka·na changgija uarangna ge·sa ge·gni add ka·e mesokato namgenkonmo ripengrang, indimna ini ja·mano video skip ka·emna anga matchote add ka·na gitamo, indimna da·ode plus-ko click ka·atenge, ia ini ja·mano ia media-ona re·babo, ia media nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode na·song jekoba na·songni tarina am·gipa photo-ko select ka·bajok, anga ia photo-ko select ka·gen. Ini ja·mano kosakchi three dot nikna gita man·enga. Ia three dot-ko click ka·emna ia fill composition area ingipa nakatjok. Indimna da·ode anga iako move and transform-chi re·ange, iako indi biap name tariatnamo, indi tariatani ja·mano da·ode ia mark ka·gipaona soke re·bae click ka·emna iachi ratongatgenmo ripengrang, indiake mark ka·gen. Indiake mark ka·e ra·chengbo na·song, indimna ini ja·mano indiake add ka·genmo ripengrang, indimna da·ode anga matchotemna add ka·e ra·chengnamo ripengrang. A few moments later. Ripengrang, da·ode anga ia gimikna photo-rangko add ka·manjok, indimna da·ode na·songna effect-kosan add ka·e mesokenok, indimna da·ode na·song iako effect maidake on·gen uko nirikbojok, indimna jerangan photo add ka·na changkujachim da·ison na·songna mesok man·atjok, indimna add ka·e ra·bo na·songba indiake apsan dakemo, indimna da·ode anga na·songna effect add ka·e mesokenok ia photo-namo, indimna photo-ko click ka·atenga. Indakemna ini ja·mano da·ode na·song iano ka·machi ia effect-ko nikna gita man·enga, effect-ko click ka·angbo, ini ja·mano add effect, add effect-ko click ka·ani ja·mano da·ode na·song ua kosako search ka·gipakon apsan dake nikna gita man·enga, indimna iano da·ode na·song tiles-ko ra·babo search ka·emo ripengrang, indimna tiles-ko ra·bachengna, iano tiles-ko ra·baengamo, indimna ini ja·mano da·ode on·tisa saldue ia mirror nikna gita man·enga, mirror on ka·bo, ini ja·mano back re·babo, back re·bani ja·manode da·ode na·song iano swing oscillate-ko ra·bataibo, ianoba apsan dakemo, indimna swing-ko ra·bataina anga standard setting-o iakoba apsan dake na·song iano 0.50 donatbomo, indimna 0.50 donatchengna anga iako. Ini ja·mano da·ode iako nikna gita man·enga, na·song ia angle 1-ko, angle 1-koba da·sio gita rakimna apsan dake donbomo, indimna 5.5 mo, 5.5-rang donbo, indimna 5.5 ong·oba na·song na·songni namnika gita donbo, indimna anga da·ode 5.5 donatenga, angle 2-koba apsan dake donna gita nanggen, kosako baita dona, apsan dake donna gita nangtelane angle 2-kode ripengrang, indimna gualnabe. Da·ode anga iako apsan dake donatjok, indimna ini ja·mano da·ode an·ching oscillate-ko ra·bagen, oscillate-koba apsan dake dongen, na·song man·a ong·ode uchikoba na·song copy ka·bae iano paste ka·na gita man·aigen, indimna mamungba neng·nikani dongjawa, iano angle-ko 90 degree apsan dake donatgen, da·sio gitamo, indimna 90 degree donatenga, iano frequency-ko nikna gita man·enga, na·song iako anga komi donatgen ianobamo, indimna komi donatgen, iano bang·gija dongenmo ripengrang, indimna iako anga indike donatenga, ini ja·mano da·ode magnitude-ko an·ching 15 dontaigen ianobamo, 50 dongen, ini ja·mano da·ode an·ching pinch-ko ra·banamo, indimna pinch-ko search ka·babo, iano pinch mo, pinch iako ra·babo, standard setting-o, ini ja·mano da·ode na·song iano iako strength-ona re·babojok, strength-ona re·bani ja·mano da·ode na·song first, middle aro last mo, indiake plus jakkalna gita nanggen, indimna da·ode anga last-o jakkalatgen, indimna last-o an·ching iako iano minus 50 dongenmo, indimna minus 50 donatengane ripengrang, indimna ini ja·manode da·ode an·ching iako middle-ode re·ange, middle-o ong·manja on·tisa jitatenga plus-ko ne ripengrang, indimna da·ode iako an·ching 0 0 dongen, middle-ni plus-o an·ching 0 0 dongen ne ripengrang, indimna ini ja·mano da·ode first-chi re·ange iako an·ching full donatgenmo, indimna full-de donjaokon an·ching 85-rangni gita dongenkonmo, 85 donatgen, indimna ini ja·mano da·ode an·ching graph jakkalna gita nanggen. Graph na·songna de mesokkujanaba donga, demna mesokkujani gimin anga da·ode na·songna iako de mesokatengamo, na·songna de open ong·gen, ini ja·mano da·ode na·song ia three dot-ko click ka·bo, ini ja·mano ia last-gipa enable overshoot mo, iako click ka·bo, inode na·song de chone nakatgenok mo, de chone nakatjok da·ode iako na·song de donatbo, graph-ko de donbone ripengrang, anga iako on·tisa salatna mo, de donbo, ini ja·manode da·ode na·song iako three dot-ko click ka·emna copy ka·e ra·angbojok ia copy curve, ini ja·mano da·ode ia last plus-chi re·ange iako na·song paste ka·atbojok, ia three dot-kon click ka·taimingna iano paste curve nakatenga, iako click ka·atbo, ini ja·mano iako paksachi indike donatbo mo ripengrang, demna. Ini ja·mano da·ode na·song maidake nikgen, anga na·songna iako radius-ko tariani ja·mano play ka·e mesokatpilgen mo, ia radius-ko na·song full donatchengbo mo, demna da·ode maidake nikgen, anga na·songna iako play ka·e mesokatpilgen. Da·ode na·song iano indike nikna gita man·enga, demna ini ja·manode da·ode an·ching minggipinko ra·bana gita man·gen, demna iana an·ching motion blur-rangko ra·bagen mo, demna motion blur mo, motion blur-ko ra·bagen, iako an·ching standard setting-o iako open ka·jawa, demna ini ja·mano zoom blur-ko ra·bagen, zoom blur-ko ra·bagen on·tisa mo, on·tisa a·ba chengba mitingo zoom ong·kan, demna zoom blur-ko ra·baenga, ini ja·mano open ka·ani ja·mano ia zoom blur-ko open ka·ani ja·mano strength-chi re·angbo, strength-chi re·ani ja·mano plus on·bojok, demna first aro last plus dake on·aibo, iano demna first-o, sorry, last-o 0 0, demna da·ode an·ching iako first-o adita donatgen mo, demna adita donatgen, iako an·ching 0.40-rangni gita donatgen mo, 0.40-rangni gita donatgen, demna ini ja·mano da·ode an·ching iana graph jakkalatgen mo, demna kema ka·bo, iako an·ching da·ode ia da·isi an·chingni ia diake donggenba mo, indike donggen, ini ja·mano da·ode ia three dot-ko click ka·emna iano disable overshoot iako click ka·taimna da·ode na·song iako indike donatbojokne ripengrang, iako indike donatbo, indike donatani ja·mano da·ode back re·babojok, back re·bani ja·mano da·ode an·ching exposure gamma-ko ra·bagen mo, demna exposure gamma mo, exposure gamma-ko ra·baenga, demna ini ja·mano da·ode an·ching iako first aro last plus jakkalgen mo, kema ka·bo, demna iano plus jakkalgen, demna ini ja·manode da·ode an·ching last-chi re·angtaina mo, last-chi re·angna, demna da·ode last-o mamungba dakjawa. Ini ja·mano first-o an·ching alamala iako bright ong·atna gita on·gen mo. Ripengrang nibo dakpile phone lag ong·ene, demna kema ka·e chakchike niaibo, demna phone lag ong·ani a·selo na·song name nikjanaba donga tarianiko, demna save ka·man·jokode lag ong·jawa, ia da·ode exposure matchotahan, demna da·ode an·ching oscillate-o on·tisa maiba frequency komiakon mo, demna frequency on·tisa komiakon, demna anga iako adita donatna 2.0 donsrange nina mairokom mo, demna na·songni mikkango anga adjust ka·e mesokenga 1 mo. Da·ode ong·aigen ripengrang mo, demna da·ode iaba effect matchotaha, demna da·ode na·song iakon copy paste ka·na gita man·genok, demna maidake ka·gen, uko da·sio na·songna anga lyrics-on skie man·jok, dekin apsan dake ka·bijok, iako copy ka·na gita, ia effect bang·bako copy ka·na gita, ia three dot-ko click ka·bo, ini ja·mano ia copy effect nakatenga, iako click ka·angbo, ini ja·mano jerangan effect dongkuja photo, iako click ka·bojok, ini ja·mano da·ode effect-chi re·babo, ini ja·mano ia three dot niktaenga, ini ja·manode ia paste effect mo, indake da·ode na·song paste ka·aibojokne ripengrang, demna paste ka·ruruaibojok, na·song jerangan donga gimikna paste ka·aibojok mo, demna jerangan dongkua mo, ua gimikna paste ka·angjok, anga ta·rak ta·rak paste ka·chengna mo, na·songna agane bekbek dame donggija, demna paste ka·chengna mo, demna maikobrang agan sretode kema ka·bo ripengrang, dem maina angade na·songna agan tingtingan agan sretarangona sokpilane ripengrang, demna da·ode matchotaha, iako na·songna anga play ka·e mesokatna mo. Ne pense plus à lui. Pour un homme, tu ne... Des milliers d'entre eux rêvent de te faire l'amour. Est aussi beau que l'or. Da·ode na·song iano indike nikna gita man·enga, na·song mai dake style tarina sikachim, demna je dakeba tarina gita man·gen, na·song na·songni namnika gita mo, demna jaljini taria style dingtang dingtang aia, demna graph jakkalao dingtang aia mo, ripengrang, demna an·tangni namnika gita jakkalna gita man·a, tarina gita man·a, demna jawani maibako jakkalna batide an·tang man·a gita taribo, demna changkuja dipatna skiangchengbo mo, ini ja·mano changman·jokode an·tangni namnika gita na·song tarina gita man·gen, demna da·alni video-de iasan ong·aigen ripengrang, demna sakantikon chakchike nianina mitelbea.